Tawag ka muna para kompleto. Shoutout sa taga Mindanao. Galaw! Patay na, Julrick yan eh. Woo! Babawi ng tres. Sheesh! Sarap yung madulas. Jules. Sheesh! Sheesh! Panis! Bisik! Sheesh! Lamang din. 0-3 2-4. Shoutout muna bago mag-umpisa. Shoutout sa inyong lahat, boy. Saan ba? Saan? Shoutout saan? Sa Pinas? Shoutout saan daw? Sa Mindanao. Sa Mindanao. Gawin mo yan dito sa Mindanao. May burot yun, di ba? So, lagyan natin. Oh. Shoutout ka muna para kompleto. Oh. Shoutout sa taga Mindanao. Yan bago tayo mag-start. So ayun, welcome back once again mga ka-Dimple. Nandito na naman tayo sa Altawar. Altawar. Yan. Nagbabalik. Oh, shoutout, saan ka ba? Taga saan ka sa Pinas? Shoutout muna, Junrick. Shoutout, nagbabalik. Saan? Sa Tabyog, sa Ay. Pilipinas. Wala, hindi na halata. Ah. Patay. Sheesh. All. Galaw. Patay na, Julrick yan eh. Woo! Grabe. Belmes. Nice pass to Jules. There's oh, steal but Dato pa rin ang bola. Dato. Penetrate. Nice pass. Fade away shot. Yes sir. Knocks it down for 2. Falcon on the move. Behind the back pass. Julrick. Oh, grabe oh. A man with 1,000 moves. Ramo Dato. Pakita mo kung sino ka. Yan. Kita na. Gandang pasa ng brada. Pasa ba talaga yun? Babawi ng tres. Sheesh! May pulis! Pasarap yung madulas. Jules, 2 points. Sheesh! Ayan, ayan. Ah! Dalawa. 6-8. Isa. Sheesh! Ah. Ah. 1-on-1. Ah. Ten. 7 ba? O, di 7. 7-10. Mali ko na naman. Oo. 7-1. 7-1. 8. By the way. Change court. Sa'yo pa din ah. 9-2.
0-2. Dalawa. Patay. Ang daga. Isa lang. 4. Sheesh! 1. Panis! Bisik dong! Twelve, 15. Dalawa. Ano eh? Mananalo. Isa na lang. Tabla. Good. Lamang. 5-6. Bombay. Sheesh! Lamang din. Dalawa na. Nine, 6, tatlo. Isa. Yun. Ti. Basic. Napakaangas. Nine, 1. Kaya Mark. Yun. 0-1. Wala nang time. Zero to. Zero, 3. Last. Basket. Two, 4. Grabing galing nun, ah. Grabe yung winning shot, tinakpan lang eh. Ayan, punta natin yung best player. Sir, ano masasabi mo sa laro nyo, sir? Ang ganda ng winning shot natin, ha? Araw-araw pa rin tulay. Ano bang sikreto natin doon? Wala, yun, no? Downy. Downy pala. Saan ka sa atin sa Pinas? Andiyan lang sa tabi-tabi. Alright.